Hello, Shalom. Nama saya Paul Porodom. Terima kasih kepada semua yang telah mengikuti program kita pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada kumpulan tim Bicara Sabda yang telah mengundang saya untuk melakukan sedikit perkongsian. Saya akan bercakap tentang kepimpinan hari ini, tetapi mungkin ada yang tertanya-tanya kenapa mesti penyangkut baju. Ya, nanti sebentar kita akan bercakap lebih banyak tentang penyangkut baju. Bila kali terakhir Anda menggunakan penyangkut baju ataupun menyidai pakaian untuk dikeringkan? Biasa kalau kita menyidai, kita akan menggunakan penyangkut baju, bukan? Dahulu kalau saya yang melakukan kerja-kerja menyidai, saya selalu ada masalah, tidak cukup penyangkut baju. Ya, kalau istri saya yang menyidai ataupun menyangkut kain, dia tidak ada masalah dengan penyangkut baju. Kalau dia menyidai, dia sentiasa cukup. Kalau saya selalu tidak cukup. Jadi 4 tahun yang lalu saya telah memilih untuk bersara pilihan daripada tugas saya di universiti. Dan hari ini saya masih bekerja, tetapi saya bekerja dari rumah. Jadi oleh kerana saya bekerja di rumah, saya juga terlibat dengan banyak kerja-kerja rumah. Istri saya masih bekerja sebagai guru. Jadi oleh kerana saya berada di rumah, saya mengambil peranan untuk melakukan banyak kerja rumah. Dahulu pun ada, tetapi kali ini lebih banyak sebab saya berada di rumah. Jadi dengan kerja-kerja rumah ini yang sebelum ini tidak berapa saya terlibat, rupanya ada banyak perkara yang kita boleh belajar ataupun boleh kongsikan ya dengan tuan-tuan semua, ya, semua yang mendengar. Saya rasa pelajaran ini juga relevan untuk topik kita pada hari ini dan kita akan lihat ini satu persatu. Nah, umpamanya kalau kita berada di dapur, ya, kita ada mungkin kita selalu, kalau ada yang bertanya, apa perkara yang kita tidak perlukan? Apa yang kita mau buang kalau di dapur? Mungkin ada yang cakap, buang sampah begitu. Ya, kita selalu juga sering, bukan lagi sering, sentiasa membuang sisa makanan. Nama pun sisa kan? Sisa makanan. Tetapi tahukah Anda, sisa makanan adalah bahan yang paling penting untuk membuat kompos. Jadi kalau ada sisa makanan dan sisa itu dikumpul di luar, bagi mereka yang ada tanah, ya, ada tanah di belakang, hanya perlukan sedikit tempat dan masukkan sisa makanan itu masuk di dalam timbus dengan tanah dalam masa 7 hari, semua sisa makanan itu sudah bertukar menjadi kompos. Nah, hari ini saya mempunyai kompos yang paling cantik, tanah hitam yang paling cantik di tempat saya. Saya tidak beli lagi, saya tidak cari lagi tanah hitam, saya buat sendiri tanah hitam. Dan kalau itu untuk sisa makanan ya. So kalau kita lihat dalam konteks ataupun tajuk kita hari ini, sebenarnya manusia ini tidak ada yang tersisa. Ya, semuanya mempunyai potensi yang jikalau digunakan dengan masa yang tepat, tempat yang tepat, ya, kegunaan yang tepat, setiap manusia itu mempunyai potensi masing-masing. Ya, kita kata sisa makanan itu dia sesuai untuk dibuang saja, tetapi percayalah, benda-benda lain selain daripada sisa makanan tidak akan menyebabkan kita mendapat tanah hitam yang bagus. Ya, kau buang besi, kau buang kayu, kau buang plastik, kamu tidak akan dapat tanah hitam. Jadi hanya sisa makanan yang kamu boleh mendapat tanah hitam. Manusia juga begitu. Dia mempunyai potensi.
Satu lagi pengalaman membuat kerja rumah, umpamanya menstreka baju. Ya, setrika baju. Kita tahu kita ada setrika baju, kita boleh set dia punya suhu. Dan kalau kita setrika baju itu, kita biasa setrika menggunakan suhu yang berbeza untuk kain yang berbeza. Ya, kita tidak boleh pakai satu suhu. Ya, suhu untuk setrika jeans dia tidak sama dengan suhu yang digunakan untuk setrika cotton misalnya ataupun sutra. Itu ya tak habis terbakar itu kalau suhu yang tidak disesuaikan dengan jenis kain. Jadi di sini juga kita boleh belajar bahwa seorang pemimpin itu dia harus mempunyai keupayaan untuk menyediakan suhu yang tepat supaya organisasi itu boleh berfungsi dengan baik. Ya, kalau pemimpin itu hanya menggunakan satu suhu, ya umpamanya satu suhu yang panas, semua kain-kain itu dianggap sebagai jeans. Jeans ya, kain jeans yang lasak itu, maka sekejap saja organisasi itu mungkin ada masalah sebab bukan semua orang mempunyai ketahanan seperti kain jeans, ya, baju jeans ataupun seluar jeans. Jadi terlalu sejuk juga tidak sesuai. Nanti satu kerja pun tidak selesai. Kalau pemimpin itu gagal menyesuaikan suhu, dia terlalu sejuk pun tidak akan terjadi apa-apa. Ya, dia harus mempunyai suhu yang sesuai. Dan saya kira ini juga untuk keibu-bapaan, kita harus mengakui bahwa manusia ini berbeza-beza, begitu juga dengan anak-anak. Ya, kalau anak-anak dilayan mengikut dia punya personality, saya kira itu keibu-bapaan yang lebih baik, berbanding dengan one size fit all, ataupun satu suhu untuk semua. Ya, kita harus melihat anak-anak kita mempunyai personality yang berbeza-beza dan ibu bapa harus pandai membuat penyesuaian. Ya, begitu juga dengan pemimpin ya. Dia harus membuat penyesuaian dengan suhu. Satu contoh lagi yang barangkali saya boleh kongsikan ialah apabila kita mencuci pinggan mangkuk, ya, pinggan mangkuk di sink, ya. Biasanya apa yang kita buat dulu? Apa yang kita harus buat dahulu? Kalau tanya ibu-ibu ataupun rakan-rakan wanita kita, mungkin mereka akan jawab yang perlu dikeluarkan atau perlu diselesaikan terlebih dahulu adalah benda-benda yang tajam. Ya, tahu kalau sink itu semua sudah bercampur aduk dengan mangkuk kotornya, dengan ini periuknya, ini apa semua, mungkin ada air lagi, ya. Harus dikeluarkan dahulu, dicuci dulu benda-benda yang tajam, ya. Pisau lah terutamanya, tidak ada lagi yang benda lain tajam kan. So pisau harus dicari ada berapa. Ya, ada pisau di dalam, kena cari dulu semua, cuci, barulah benda-benda lain itu dicuci. Kalau urutan saya, uruskan pisau dulu, kemudian uruskan benda-benda ataupun benda-benda yang lebih besar, yang memakan ruang, yang besar, kemudian benda-benda yang berat. Ya, berat. Kenapa berat? Dia mungkin boleh menyebabkan mangkuk ataupun yang lain-lain itu boleh pecah kalau dia kena. Dan terakhir sekali, benda-benda yang mudah pecah ini, macam piring, mangkuk dan sebagainya. So ada urutan-urutan tertentu. Dan di sini kita juga boleh belajar bagaimana seorang pemimpin itu dia harus mempunyai kebolehan untuk mengenal pasti apa yang patut didahulukan, apa yang patut dikemudiankan. Dan saya kira dalam banyak perkara benda-benda keselamatan, ya, safety first, itu patut didahulukan, ya. Kalau rumah terbakar, keluar dulu. Jangan fikirkan benda lain, keluar, keselamatan dulu, safety first. Ya, apa-apa dalam organisasi juga begitu. Apa yang paling memberikan masalah kepada organisasi itu, ya, untuk survival dia,
itu yang harus diselesaikan terlebih dahulu. Ya, so saya rasa ada banyak lagi kerja-kerja rumah ini yang sebenarnya kita boleh belajar dan kita boleh gunakan untuk topik kita pada hari ini dan juga pengajaran untuk kehidupan sehari-harian ya. Jadi untuk topik hari ini kita akan bercakap tentang soal kepimpinan dan saya percaya kita ramai yang telah mendengar ataupun mungkin mengikuti kursus ya apa itu pemimpin, bagaimana seorang pemimpin. Mungkin kita pernah dengar seorang pemimpin ini dia haruslah mempunyai kebolehan ya, kebolehan tertentu, dia harus mempunyai visi, dia harus mempunyai strategi, dia harus mempunyai kebolehan mendengar ya. Ada pemimpin yang kurang kebolehan ini, dia sebagai pemimpin dia saja bercakap, orang lain tidak bercakap. Jadi saya kira itu bukan pemimpin yang baik. Dia harus mempunyai kebolehan mendengar. Dan barangkali juga kebolehan seorang pemimpin ini dia memberikan kebolehan untuk mencari laluan penyelesaian. Dan seperti saya kata tadi, dia harus mempunyai keupayaan untuk memberikan priority. Ya, dia tahu apa yang harus didahulukan dan apa yang harus dikemudiankan. Jadi hari ini saya akan berkongsi satu kebolehan pemimpin yang saya kira jarang disentuh, ya, yang saya anggap perlu untuk mana-mana pemimpin, yaitu kebolehan untuk mengenal pasti potensi-potensi kepimpinan mereka yang berada di sekeliling dia. Ya, seorang pemimpin itu biasanya dikelilingi oleh pengikut-pengikutnya ataupun orang-orangnya. Mungkin kalau dalam sebuah organisasi dia dikelilingi oleh orang-orang bawahannya, orang kiri kanannya, orang atas bawahnya, ya. So seorang pemimpin itu pada saya dia harus mempunyai kebolehan untuk mengenal pasti ya potensi mereka yang berada di sekelilingnya. Sebab pada saya tugas yang sangat penting seorang pemimpin ya adalah menyediakan pelapis, ya, menyediakan pewaris ataupun orang yang bakal meneruskan kepimpinan ataupun hala tuju organisasi itu. Ya, kalau barangkali dalam parti politik, ya tujuannya untuk meneruskan perjuangan parti itulah. Kalau dalam sebuah perniagaan, ya meneruskan kelangsungan perniagaan itu. Kalau dalam sebuah gereja, barangkali meneruskan ajaran-ajaran ataupun meneruskan tujuan, objektif-objektif bagaimana sebuah gereja itu dibangunkan ataupun apa tujuan gereja itu dibangunkan. Jadi memilih pemimpin pelapis ini adalah satu kebolehan yang harus ada pada seorang pemimpin. Apapun bagaimana kita mau memilih pemimpin pelapis ataupun potensi pemimpin-pemimpin yang ada di sekeliling kita. Nah, saya tahu perkara ini bukan perkara yang mudah. So, kita bercakap tentang manusia dan manusia itu sendiri mempunyai banyak potensi dia. Jadi hari ini saya akan menggunakan satu alat bantu mengajar, yaitu penyangkut pakaian. Ya, sebagai cara kita ataupun satu kaedah kita untuk memahami ataupun kira-kira mengenal pasti potensi-potensi orang-orang yang ada di sekeliling kita. Jadi saya ada menyediakan ada 7 atau 8 penyangkut pakaian di sini. Ini koleksi saya sendiri. Jadi mari kita sama-sama melihat ya potensi dan kebolehan penyangkut pakaian ini. Nah, ini hampir tidak kelihatan ya. Ya, hampir tidak kelihatan ini penyangkut pakaian yang dulu-dulu selalu begini, musim siaga asrama selalu pakai ini. Ini penyangkut pakaian yang paling murah. Ya.
paling murah. Selalu juga ini dibuka dan boleh digunakan untuk tujuan lain. Ini kalau dibuka boleh nih, ya, boleh dibuka. Jadi, tetapi masalah dengan ini, walaupun dia boleh dibuka dan boleh ditarik, boleh jadi untuk tujuan lain, tetapi masalah sedikit dengan ini adalah dia tidak lasak, ya. So ada manusia dia kita boleh gunakan untuk tujuan lain dan dia tidak lasak. Ini kalau sangkut baju yang berat-berat, ini tidak boleh, ya. Barangkali boleh gantunglah stokin di sini ataupun mungkin satu seluar dalam, itu bolehlah, ya. Jadi ada yang pemimpin ataupun orang-orang yang ada sekeliling kita, dia ada kebolehan tertentu, tetapi limitasinya ada banyak. Tapi seperti saya kata tadi, sisa makanan juga dia hanya sisa makanan yang boleh jadi kompos. Benda lain tidak boleh. Jadi kita harus menggunakan ini dengan tujuan yang betul, ya. Jadi itu yang pertama. Nah, ini biasa. Ini biasa di pasaran. Orang selalu menggunakan ini. Ya, perasaan ada kiri dan kanan penyangkut dia. So ini bagus, ya. Tetapi mengikut pengalaman saya ini mudah patah. Dia agak rapuh. Dia juga tidak lasak, ya, tidak lasak. Dan kiri kanan ini selalu patah, ya, selalu patah, ya. Tetapi dia berguna untuk menyangkut pakaian yang ringan, ya, kemeja ataupun skirt, ini sesuai. Kalau skirt wanita itu dia ada sangkut satu di sini, sangkut satu di sini, ini paling sesuai untuk menyangkut skirt wanita. T-shirt juga ini sesuai, ya, tapi tidak boleh mengambil yang berat, ya. Kalau ini pakai jeans, sekejap saja ini boleh patah nih, tengok melengkung, kan? Boleh patah, kan? Jadi manusia juga begitu, dia ada tugasan tertentu yang dia sangat bagus, jangan salah guna tugas dia, kalau tidak dia boleh patah, ya. Itu contoh yang kedua. Now, ini satu lagi jenis penyangkut, ya. Ada satu apa di sini. Ini sangat lasak, ya. Ini bukan sangat lasak, agak lasak, ya. Tetapi kalau kita tengok di sini, kan, dia tidak boleh menyangkut seperti biasa ini. Dia di sini agak apa? Dia harus apa yang kita sangkut itu dia harus boleh sangkut di sini dan di sini. Barulah ini boleh digunakan untuk menyangkut. Kecuali untuk t-shirt, baju, ini boleh digunakan, ya. Baju kurung boleh digunakan baju, tetapi skirt dia kena sangkutkan di sini. Kalau saya sering gunakan ini untuk menyangkut seluar slack. Kita letakkan itu tali pinggang dia di sini. Jadi ini boleh jadi ya, seperti pemimpin juga, tugas-tugasnya sangat spesifik. Agak lasak, tetapi dia tidak boleh membuat kerja-kerja yang barangkali agak remeh, ya. Dia harus secara spesifik. So kalau kena bagi assignment untuk dia harus assignment itu ataupun arahan itu harus jelas. Ya, kalau kita andaikan ini manusia lah, ya, harus jelas. Ya, dia boleh buat kerja, tetapi assignment itu harus jelas. Dia harus ada kita boleh sangkut ini benda yang seluar yang tidak ada penyangkut tali pinggang itu, barangkali ada susah sikit mau sangkut di sini, sebab ini boleh jatuh, dia tidak boleh sangkut, ya. So ini juga boleh jadi ada kekuatan, ada juga kekurangan dia. Ini lagi satu, ini juga kalau saya selalu ada masalah dengan ini. Ya, ada masalah dengan penyangkut ini, sebab untuk baju boleh, tetapi untuk yang lain-lain itu dia agak susah, ya. Bayangkan kita mau menggantung seluar slack dengan ini. Sini pun tidak boleh digunakan, sini juga tidak boleh digunakan. Ini khususnya untuk t-shirt lah.
Ya, untuk t-shirt ini selalu digunakan. Jadi nampak di sini ya, nampak besar, lasak, tetapi tidak banyak kegunaan dia. Dia harus pakaian tertentu saja yang boleh gunakan ini. Ini antara penyangkut yang saya tidak suka lah kalau saya. Tetapi ingat, kalau ini adalah pemimpin, ini adalah manusia di sekeliling kita, dia ada tugasan khas yang dia boleh buat dengan baik dan ada tugasan yang dia tidak boleh buat dengan baik. Ya, so pemimpin juga begitu ya. Kita beralih kepada ini satu penyangkut. Ini buatan sendiri. Ya, ini buatan sendiri ya. Ini diberi oleh seorang teman. Ya, dia sudah pensiun, sudah retire. Jadi dia tidak ada kerja, jadi dia buat ini dan dia berikan saya beberapa untuk saya gunakan. Ya, ini saya punya apa itu cendera kenangan dia kata untuk saya. Jadi ini dibuat daripada aluminium ya, agak ringan, ya sangat lasak, ya sangat lasak. Tetapi kalau kita nampak dia ini size dia agak besar ya, agak besar. Sesuai untuk baju, tapi untuk benda-benda lain saya dapati tidak sesuai. Cuma oleh sebab dia agak besar, rupanya penyangkut ini yang paling bagus adalah menyangkut tuala. Ya, kalau kita gunakan ada tuala di sini, ini penyangkut yang bagus. Penyangkut yang bagus. Tuala, apa lagi? Sarung bantal. Ya, ini penyangkut pilihan saya kalau mau sangkut sarung bantal sebab ini besar kan. Jadi seperti dengan penyangkut-penyangkut yang lain, kita punya potensi pemimpin yang ada di sekeliling kita itu dia barangkali dia self training ya, dia apa sendiri, tetapi dia ada potensi yang kalau kita seorang pemimpin yang baik, kita harus boleh mengenal apa dia punya kelebihan dan apa dia punya kekurangan. Dan kekurangan itu seharusnya kita bukan itu dia punya ukuran, tetapi kita harus melihat kelebihannya dan di mana dia boleh digunakan pada kedudukan yang paling baik. Jadi itu tugasan seorang pemimpin ya ini ya untuk tuala. Satu lagi ya ini agak besar ya. Ini biasanya orang gunakan untuk menyangkut baju coat ya. Kalau coat yang orang pakai rasmi itu, inilah yang selalu digunakan sebab ini di sini dia besar ya. Dia mengekalkan itu bentuk bahu. Kalau kita menggunakan penyangkut yang biasa, dia akan merosakkan itu pad di sebelah bahu dan dia tidak menjaga itu bentuk bahu di bentuk bahu lah. Jadi dia ini sangat spesifik. Ini jarang sekali orang gunakan untuk untuk menyangkut baju di luar, barangkali untuk menyangkut coat lah. Ini biasa hanya duduk di dalam kabinet ataupun di dalam almari pakaian. Dia tidak pergi jauh-jauh ini. Jadi barangkali pemimpin juga ada yang begini. Dia hanya perlu atau boleh digunakan atau sesuai digunakan di tempat tertentu saja. Ya, dia tidak boleh, dia bukan orang bilang yang boleh ke hulu ke hilir. Ya, ada pada tempat tertentu dia boleh digunakan dan apabila digunakan di tempat lain ataupun dia membuat kerja-kerja yang lain orang merasa janggal. Ya. Jadi kalau kita ada pemimpin yang seperti ini dalam organisasi kita harus berupaya menggunakan kebolehan dia. Ya. Ada orang dia punya kebolehan ialah untuk menguruskan benda-benda yang rasmi saja. Ya, kalau benda-benda yang tidak rasmi dia tidak sesuai. Ataupun barangkali dia hanya berurusan dengan VIPs. Itu dia punya kebolehan. Dia boleh bercakap, dia ada style dia ada aura dia sendiri. Maka di sinilah kita boleh gunakan pemimpin seperti ini.
Atau sebaliknya, ada pemimpin yang dia sangat berkebolehan deal dengan masyarakat di luar bandar umpamanya. So, kebolehan seperti ini adalah penting juga, ya. Cumanya kalau kebolehan dia itu untuk deal dengan ataupun berunding dengan masyarakat di luar bandar, sebaiknya jangan gunakan dia untuk perkara-perkara yang di luar kemampuan dia, ya. Jadi seorang pemimpin itu harus mengenal pasti apa kelebihan, apa kekurangan pemimpin-pemimpin yang berada di sekelilingnya. Ya, jadi ini contohnya lah ya. Kemudian apa lagi? Oke. Ini hanger yang kalau saya menyangkut baju saya selalu cari ini. Ya. Saya selalu cari ini. Kenapa? Sebab dia ada banyak kegunaan. Ya, banyak kegunaan. Boleh menyangkut t-shirt, boleh juga menyangkut, saya paling suka ini dia untuk menyangkut seluar dalam, pakaian dalam, ya, semua yang dalam-dalam lah. Jadi semua banyak kegunaan dia. Saya juga selalu gunakan ini untuk menyangkut stokin ya. Sini susun stokin, sini juga letak stokin, sini lagi satu, sini lagi satu, sini. So ada banyak stokin, mungkin 5-6 pasang stokin boleh disangkut di sini. Jadi kalau pemimpin, kalau kita perlu kena pasti ada orang-orang di sekeliling kita yang dia multitasking. Ya, orang multitasking ini dia boleh kemana-mana pun dia boleh digunakan ataupun boleh pergi, boleh menyumbang. Ya, kalau kita boleh kena pasti ini satu orang bilang satu aset organisasi yang sangat penting, ya, kena pasti. Tengok ada banyak dia punya kelebihan. Cuma yang ini kalau kamu perhatikan material dia ini agak lembut ya. Jadi dia tidak boleh buat kerja-kerja yang keras. Ya, dia multitasking, ya, tetapi dia tidak lasak. So ada satu lagi, kalau banding dengan yang ini, bentuknya sama, cuma yang ini dia multitasking juga, tetapi dia lebih lasak ya. Ini plastik dia lebih tebal berbanding yang ini. So sama-sama fungsi yang sama, tetapi ini dia mempunyai kelebihan yang lebih besar, sebab dia lebih lasak. Multitasking lagi, lasak lagi. Jadi ini adalah aset organisasi. Ya, maksud saya lasak di sini dia barangkali kalau kerja itu orang kerja 6 jam, dia boleh kerja 8 jam atau 10 jam begitu. Ya, itu satu kelebihan ya. Jadi saya suka dengan hanger ini dan kalau saya sebagai seorang pemimpin saya suka orang yang multitasking. Ya, seperti hanger yang inilah. Jadi ini hanger favorite saya. Ataupun penyangkut baju favorite. Nah, satu lagi yang juga favorite saya adalah hanger seperti inilah. Ya, ini kedua-duanya ada penyangkut sama seperti tadi. Ada sangkut di sini, ada sangkut di sini, ada juga sangkut di tengah-tengah ini. Tetapi ini multitasking dan dia heavy duty. Ya, dia ada heavy duty. Ini boleh sangkut jeans juga, boleh sangkut apa benda di dalam itu biasanya semuanya boleh disangkut dengan menggunakan ini. Barangkali selimut dan selimut tidak boleh lah kan. Tetapi kalau yang lain itu semuanya boleh. Kalau yang ini tadi, walaupun ini multitasking, tetapi walaupun ini agak lasak ataupun ini agak lasak, ada multitasking, tetapi kalau saya gunakan ini untuk menyangkut jeans, ya harus gunakan dua ini. Tetapi kalau pakai ini satu sudah cukup untuk menyangkut pakaian yang berat. Jadi semua sampel hanger yang saya ada sudah habis. Jadi itulah perkongsian saya. Saya harap walaupun itu hanya hanger,
ataupun penyangkut baju, tetapi saya harap kita belajar sesuatu daripada sekumpulan hanger tadi ataupun penyangkut baju itu. Dan walaupun manusia yang di sekeliling kita ini ataupun potensi-potensi yang di sekeliling kita ini kelihatannya semua manusia, tetapi kalau kita mempunyai keinginan untuk menjadi pemimpin, maka kita harus berupaya untuk mengenal pasti potensi-potensi individu yang ada di sekeliling kita supaya kita boleh membuat pengagihan kerja, ya pengagihan tugasan, kemudian mungkin bermacam-macam lagi aktiviti yang boleh kita gunakan, ya. Jadi saya kira itu saja perkongsian untuk bicara sabda hari ini. Saya ucapkan terima kasih kerana sudi mendengar, dan barangkali ada soalan selepas ini, saya bersedia untuk memberikan respon. Sekian, terima kasih.